اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Alhamdulillah. Allah Rabbul Alaminor cúkuriya ze Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore sehet afiyotor sáñte dur dorazottú zoma ói dini hotábattára hoibálla, fúnibálla toufik diyé, bekkúne Allar cúkuriya adai gorí, bekkúne fori Alhamdulillah. Allah Rabbul Alaminor cúkuriya adai goillé nizolla faida. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه. Ze honó maincé Allar cúkuriya adai gorédde óile guya ki íbaye nizor nofsólla cúkuriya adai goijjé fán, nizor laf nize hamaiyé fán. Etolla hámica Allar cúkuriya adai goijjúm. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame hámica yián dua goittó, "Ó Allah, tuñí more zará cúkur adai goré endilla maincór bútore címar goijjó. اللهم اجعلني شكورا. Ó Allah, tuñí more cúkur guzar banaiyó. واجعلني صبورا. More dóirjocíl, sobor goróiyar bútore címar goijjó. وفي عيني صغيرا وفي أعين الناس كبيرا. Nizor sokór mazé more tuñí cóñço banaiyó, foriyar sokór mazé more tuñí dhoóñr banaiyó." Nizoré nize dhoóñr buzé de, borái goré de, endilla maincór bútore tuñí more no banaiyó. Nizoré nize cóñço buzé de, foriyaré dhoóñr buzé de, foror sokór mazé nize dhoóñr bone de, endilla tuñí more toufik diyó. E dua yiánor cúrur lofz óilde, اللهم اجعلني شكورا. Ó Allah, tuñí more de asé cúkur guzar banda banaiyó. Etolla hár woktór mazé, hár thaimor mazé, hár minitor mazé, hár sekenor mazé Allar cúkuriya adai goijjúm. Bifot, afot, musibot, hár woktór mazé, hár thaimor mazé Allar cúkuriya adai gorídde óile, toi baade Allah Rabbul Alamin añárar niyamotoré duguna gorí dibo aró, dhabol gorí dibo. Allaye wada goijjé nan, Allar cúkuriya adai gorídde óile Allah Rabbul Alamin añárar niyamotoré aró barai dibo. لئن شكرتم لأزيدنكم. Zodi naformani, nacúkuriya gorídde óile, Allah Rabbul Alamin añáralla dordonak azab raikké. Allar niyamotor honó gona nái añárar uore, behisab niyamot Allaye añárare diyé. E niyamot iín zodi añára ekkán ekkán gonidde óile, goniyóre kul no faiyúm kiyamot aiyé fán. Allaye Kuranor mazé formaiyé, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Allar niyamot tuáñra zodi goni goni, goni goni ekkán ekkán gonodde óile, لا تحصوها, goni kul no faiba tuáñra ennan. Etolla Allar niyamotor honó homi nái. E niyamotor bútore aijja ekkán borkot wala din, jumar din, e din yiánor mazé ahíri hissar mazé aiyóre Saudi Arobor thaim mozin kessú dini hotá hoibálla, Kuran hádisor hotá hoibálla toufik diyé, yián Allah Rabbul Alaminor boro doulot, alhamdulillah. Báiyain ól, fitnar zomana aiyóre foóñiccé goi, fitnar dour aiyóre foóñiccé goi, añárar bodkismoti ennan, añára fitnar douror mazé aiyóre foóñiccé goi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zedún hádis ókkolor mazé e lofzó ibá hoiyé, يأتي زمان على أمتي, añár ummotor mazé ekkán zomana aibó, e thaimor mazé folana folana ham ókkol óibo. يأتي زمان على أمتي, añár ummotor mazé ekkán zomana aibó. En hoi hoiyóre zedún Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé boyan goijjé, من علامات الصغرى, kiyamotor cóñço cóñço alamot ókkol, ín beggún zahir ói giyói. والباقي الكبرى, dhoóñr dhoóñr alamot baki asé de. Toi añára endilla fitnar woktór mazé aiyóre, dini hotá hoibálla, dini mojlis kayem goríbálla añára mouka faiyí. Allah Rabbul Alaminor beca beci cúkuriya. E mouka yiánore añára eri noddúm, incá Allah, bekkúne mili zuli, áte át milai, áte át milai, zubane zuban milaiyóre, muwafaka ittefakor sáñte, incá Allah, program ibáre mumikká ó zailoi zaibálla kucíc goijjúm. Allah bekkúnore toufik nosib gorouk. Din Islam beci asan din. Din Islam beci asan din, beci asan din. Iínore añára muckil buli tháriyoré dure fori giyói hon dinottú. Hondilla asan din de, Allah Rabbul Alamin añárare ekkán moksód loi foida goijjé, moksód yíanor nam óilde Allar gulami gorón, ebadot gorón. Te Allaye añárare ekkán din diyé, rait diyé. Ei dinor mazé ebadot goríbolla, raitta gúm zaibólla Allaye añáráre mouka diyé. Dine Islamor hókum ahkam adai goríyoré zodi añára Allah Rabbul Alaminor bonda boniyoré gúm zaidde óileyo, e gúm yíanoré de asé Allah Rabbul Alamin nomazor moto, ruzar moto, ruza rakíle zendilla, raite raitbór nomaz foríle zendilla, endilla ecáror nomaz foríyoré gúm zaidde óile añárar gúmor mazé yó Allaye añárálla ajor raikké. Lakin Islamor torika mozin añára gúm zainné ze. Neçi baade zowalla mobailla muúntu rakíyoré zodi tuñí héñskai gana fúni, héñskai thátta mozak gorí, maiyafuaindólla hotá hoi, morotfuaindólla de asé thátta mozak goríyoré zodi tuñí gúmot foijjó de óile tuáñrálla ajor dibo? Añára loi nozanír. En fitnar douror mazé yó zodi añára ekkán ekkán sunnotor uore amol gorí de óile, Allaye de asé añáráre 50cán sahabaye keram ókkole amol goijjé de, 50 sahabaye amol goijjé de endilla ajor dibo hé. Ar ek hádisor mazé 100 cóhidor ajor dibo hé, ekkán sunnotor uore añára amol gorí de óile. Lakin añára sunnoti torika ín nozaní rohón. Islam dormore añára bicí kothín bóli táijji. Allaye añáráre gulamilla foida goijjé, lakin duniyawi zindigir mazé yó duniya hamaibálla añáráre fursot diyé, ijazot diyé, duniyai hamaibálla. Allar hókum ahkam adai goríyoré zodi añára duniyai hamadde óile, yíano ebadotor bútore Allaye cámil gorí dibo. Lakin añára ín nozanír. Añára tháridde, uf, nomaz fora endilla kothín, endilla muckil. Ho minit lage de óbai nomaz foitté? 20 minit? Fañs kuri hodún? 1 gónta 40 minit. 24 góntar mazé tuáñre Allaye, tuáñttu Allaye de asé, 1 gónta, 1.5 gónta cómoi magedde, wokto magedde, yían zodi añára di no faridde óile, nizoré nize tháridde ki Islam bicí kothín, endilla mone gorír añára. Bukári Córifor uggwá hádis. جاء ثلاثة رهط إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. Tinnwá manúic Rosúl sallallahu aláihi wasallamor bibi ókkolor góror mazé aiccé, Rosúl sallallahu aláihi wasallam októ ibár mazé górot no accíl. Rosúl baáre accíl, tinnwá gañor manúic, Arabi manúic, Rosúl sallallahu aláihi wasallamor góror mazé aiccé. Rosúl sallallahu aláihi wasallamor amólor babute, ebadotor babute, itará Rosúl sallallahu aláihi wasallamor ebadotor babute Ummahatul Mu'minin ókkolottu fusár goré, Rosúle dinor mazé ki goré, raitta ki goré, amól ki goré, hondilla amól goré, namás keéngorí foré, hon thaimor mazé ruza raké, iín bekkún fusár goijjé Ummahatul Mu'minin ókkolottún. فلما أخبروا كأنهم تقالوها. Itará zettór mazé hóbor fúinne, yáni itaráre zettór mazé zanai diyé Ummahatul Mu'minin ókkole, Allar nobiye fólana thaimor mazé ham goré, dosana thaimor mazé endilla goré, raitta gúm zaile endilla gorí gúm za, ruza etó dinor raké, iín bekkún zettór mazé itaráre zanai diyé, كأنهم تقالوها, itará tháijje de inde bicí hom, qalil, inde bicí hom amól. Inde bicí hom amól. Itará tháijje de endilla hom, qalil amól loiyóre Allar nobiye zindigi hára de. Yar baade, bafi sinti baade, itará ezzon ar ezzone hoódde, أين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم؟ Allar nobir muúntu añára hom maincór manúic. قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Allah Rabbul Alamine Allar nobittú guná no tákonor bawujud yó Allar agor fisór tamam guná maf gorí de félaiye. Étalla Allar nobi hom amól goré diyéri. Ela tinnwá maincór bútore ezzone hoódde, أما أنا فأنا أقوم الليل الدهر. Añí tamam zindigi, añár zindigi fúrai zaiboi de, añí raitta gúm no zaiyum, Allar ebadotor mazé namás fori fori óre zindigi háraiyum. Ar ezzone hoódde, وأنا أصوم الدهر فلا أفطر. Ar ezzone hoódde, añí guñça zindigi bosór dinor mazé ruza rakíyum, ruza sára no táikkum. Ar ezzone hoódde, وأنا لا أتزوج النساء أبدا. Ar ezzone hoódde, añí biya no goijjum. Biya gorídde óile fuain suain, górwala, hodún zimmadari nizor gaa uore ai zaibogói, Allar ebadot gorí no faijjum, étolla de asé añí biya udda no goijjum. Tin zone tinnán hotá hoiyé. Foila zone hoiyé de ki, أنا أقوم الليل وأصلي. Ezzone hoódde añí raite raitbór nomás foijjum. Ar ezzone hoódde añí guñça zindigi ruza raikkúm, ruza sára honó ekkán din no háraiyum. Ar ezzone hoódde añí biya udda no goijjum. Ítarar buzor mazé yián accíl de, Allar nozdik endilla amól gorídde óile Allah Rabbul Alamin añáráre dhoóñr dhoóñr ajor ókkol dibo. Ítarar buzor mazé yián accíl. Te ítara nizor nizor bus mozin, ítara ummahatul mu'minin ókkolor muúntu nizor amolore pec goijjé, añí ruza raikkúm, añí raite rait bór nomás foijjúm, añí de asé nizor zindigigán Allah Rabbul Alamin Allah haçai diyúm, biya hoóde yían no goijjúm, tin zone tinnán boktobbo diyé, tinnán de asé pec goi formai. Toi Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam aiccé, aái baade ummahatul mu'minin ókkole Rosul sallallahu alaihi wasallamore manúic e tin zonor hotá, gañor e tin zonor hotá inní Rosul sallallahu alaihi wasallamore funáiye. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, manúic ín hoçé? Hoódde ítara nizor gañor ikká rowana diyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam duñri neille, neili baade manúic ínore zaiyóre dóijje goi. Tuáñra ne manúic unnín, tuáñra endilla endilla hotá, أنتم الذين قلتم كذا وكذا. Tuáñra ne manúic unnín, zará de asé endilla endilla hotá hoiyó buli hoór, nomás foribá raite rait bór, ruza rakíba dine din bór, maiyafuaindóre biya no goríba. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallame tin zonoré muúntu rakíyore formadde, أما أنا, mui nobi ónor baade, mui Muhammad sallallahu alaihi wasallam nobi ónor bawujudiyó, إني لأخشاكم لله وأتقاكم له. Allah Rabbul Alamin, Allah Rabbul Alaminore tuáñrattún aró mui beci dhorai. Beci Allaré hóciyot, Allar tokwa mottú beci asé, tuáñrattún aró Allaré mui beci dhorai. أني أقوم الليل وأنام, añí raitta gúmo zai, nomazó fori. وأني أصوم وأفطر, añí ruzayó rakí, ruza sáraiyó táki. Rosul sallallahu alaihi wasallam háftar mazé dui din, cómbar edde bicíbbare ruza rakíto. Macór mazé tinnúa ayyamul bidor ruza rakíto, 13, 14, 15 tarík. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallame ei ruza ín rakíto. Macík ruza ziín asé enne. Cómbar edde cónibar, cómbar edde bicíbbar. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, añí ruzayó rakí, ruza sáraiyó táki. Yar baade, أتزوج النساء, añí maiyafuaindóre biyayó gorí. Biya, النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. Neká hoóde yían añár sunnot, añár sunnot yíanor de zará rod goríbo, añáttu, zaráttun de asé taakot táki baade, mohóror thiañ foicá táki baade, beçiré hábai faribó de eddúr taakot táki baade biya nogoré, Allar nobiye formadde manúic íba añár ummotor bútottu noó. الدين يسر ولا عسر. Din hoóde yían beci asan, beci asan, beci asan, yían muckil noó. يسروا ولا تعسروا. Dinoré asan goró tuáñra, dinoré de asé tuáñra muckil nogoijjó. Tóile din hoóde nan beci asan, beci asan. Din hoóde nan beci asan. Tura tura amol gorónor mazé Allah Rabbul Alamine ei ummotolla boro boro ajor ókkol raikké. Allah Rabbul Alaminor endilla Allaye mana goijjé de jinis ókkolottu zodi añára basiyóre, tura tura Allaye de asé foroz, añárar uore foroz goijjé de foroz sun adai gorí solidde óile odda Allah Rabbul Alamin añárare jonnot dibo. Allaye añáralla jonnot raikké, lakin fursot íba añárattu nai. Añára hár thaimor mazé gunár mazé mubtala, añára hár woktor mazé endilla asan din fai baadeyó, endilla asan din fai baadeyó, dórmo fai baadeyó, añára de asé suwab índin hásil gorí nozanir, añárattu muckil buli thárir añára. Añára ekkini suwab 10 minit olla, 20 minit olla, fojoror nomás san foitto uçí nofarir, asor zuhuror nomás san foribálla mosjidot zai nofarir. Añára nizor dinoré de asé, nizor dórmoré nize nize asé, giya ki hoóde kothin buli tháijji, beci muckil buli tháriyoré de asé, nizor uore nize yían wajib gorí félaiye, guná goitté nodhorair, guná goitté hóf nogorir añára. Hokkán guná ziín Allah Rabbul Alamine dhoóñr dhoóñr guná hoiyé, e iínottún basiyoré añára zodi duniyar mazé zindigi haçai faridde óile, Allaye añáralla jonnotor wada goijjé. Allah Rabbul Alamin Suratun Nisa 31 nombor, 31 nombor ayator mazé formar, إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. Allah Rabbul Alamine formadde, ó añár bonda ól, إن تجتنبوا, zodi tuáñra basi táko de óile, كبائر, dhoóñr dhoóñr hodún guná ókkolottún, ما تنهون عنه, ziín nogoríballa Allaye tuáñrare maná goijjé, e dhoóñr dhoóñr guná iínottún zodi tuáñra basi táko de óile, Allaye formadde, نكفر عنكم سيئاتكم, mui tuáñrar cóñço cóñço guná ziín asé, iínoré maf gorí de félaiyum. Allar dhoóñr dhoóñr guná ókkolottún zodi añára basi táki de óile, Allah Rabbul Alamin añárar cóñço cóñço guná ziín asé, iín otometik maf gorí dibo hoódde Allaye, subhánallah. E Allah íba. E Allah ibá. Lakin añára ehón dhoóñr guná gorí toddá forwa no gorír. Allah añárar gunáre keéngorí maf goríbo? Dhoóñr dhoóñr guná goitté dé añára forwa no gorír, fikir no gorír. Dhoóñr dhoóñr guná goitté. Étalla añárattún de asé dhoóñr dhoóñr guná ókkolóttu basi táka foribó. Dhoóñr dhoóñr gunáttún zodi añára basi fari dé óile, Allah Rabbul Alamin añárar cóñço cóñço, olfo olfo guná ziín asé ín otometik Allaye maf gorí de felaibó. Sirif eddúr no, Allaye formadde, "وندخلكم مدخلا كريما." Allaye formadde, tuáñrare izzot wala zaga ziyán asé, somman wala korim zaga ziyán asé, yíanor mazé tuáñrare dahél goijjóm, yáni jonnotor mazé dahél gorí diyóm, subhánallah. Allah Rabbul Alamine añárare hondilla mouka diyé. Sirif dhoóñr dhoóñr hodún gunáttun añára basi dé óile ódda, Allaye de asé añárare jonnotor wada gorédde ziya. Allaye añárar cóñço gunáre maf gorí dibo hoódde, sogira guná ziín asé ínoré maf gorí dibo hoódde. Lakin añára ehón kobira gunáre kobira guná buli thári né. Dhoóñr gunáre dhoóñr guná buli no thári, de dúrot gorí felair. Mecci, solok. Ezzone gan sári diyé, doizzone de asé uskai deri tare, solok. Ó bái, hoçé zoódde tuñí? Ó bái, ki gorór tuñí? Tuáñr hássa kendilla óiye? كل أمتي معافى. Musnad Abi Ya'lar rewayat. Allar nobiye formadde, كل أمتي معافى. Allar nobiye formadde, añár ummotor tamam guná ókkolore Allaye maf gorí dibo sailé. إلا المجاهرون, kintu zará zehri guná goré, zará de asé 10 zonoré muúntu rakí, gobá banaiyóre, zahiri guná zará goré, Allar nobiye formadde manúic ínore Allaye de asé manúic ínor gunáre maf gorí no dibo, touba zetodin no goré. Tóile zendilla cirik guná Allaye maf no goríbo, 10 zonoré muúntu rakíyóre, 20-25 zon fisóttu uore nise uá garai, ekku fúañti gan, tal bazana ekku fúañti bazódde óile, ó bái bóin, Allaye tuáñr gunáre maf goríbo né? Allar nobiye de maf no goríbo buli hoiyé. Nizoré nize fikir goijjó. Allar nobiye de hotá yián hoói felaiyé, Allaye zodi mor guná maf no gorédde óile, kiyamotor din Allar muúntu keéngorí házir óiyum? Kiyamotor din Allar muúntu mui keéngorí házir óiyum? Yián ekká nizoré nize sinta goijjó. Toi Allaye formadde, إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه. Allah Rabbul Alamine ze dhoóñr dhoóñr guná ókkolóttun basibálla maná goijjé, tuáñra zodi guná inottún basódde óile, نكفر عنكم سيئاتكم. Allah Rabbul Alamine wada gorér, Allah Rabbul Alamin tuáñrar cóñço cóñço guná ziín asé ínoré maf gorí dibo, subhánallah. وندخلكم مدخلا كريما. Allah Rabbul Alamin tuáñrare izzot wala zaga jonnotor mazé Allaye dahél goráibo, subhánallah. اللهم اجعلنا منهم. Allaye añárare bekkúnoré dhoóñr dhoóñr guná ókkolóttun basibálla toufik nosib gorók. Buhári Córifor rewayot, 2786 nombor hádis, 2786. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ye formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, اجتنبوا السبع الموبقات. Ó añár ummot ól, tuáñra háttán endilla gunáttun basi tákiba, ze gunáye tuáñrare borbad gorí de félaibo, mubiqat. Ze gunáye tuáñrare dóngco gorí de félaibo, borbad gorí de félaibo. Endilla háttán dhoóñr dhoóñr gunáttun tuáñra baso. Allaye hoiyé de dhoóñr dhoóñr gunáttun basi de óile cóñço guná ziín asé Allaye maf gorí dibo. Tóile dhoóñr dhoóñr guná iín ki ki? Uggúa hádisottu zani añára. Buhári Córifor hádis ibá, 2786 nombor hádis, 2786. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu formadde, Allar nobiye formaiyé de, tuáñra háttán dhoóñr dhoóñr guná, ze guná gorédde óile maincóre Allaye borbad gorí féla, e guná iíne manúic iínoré de asé hótom gorí féla, dóngco gorí féla, endilla háttán gunáttun tuáñra baso. Ek nombor, الشرك بالله. Allar sáñte cirik. Cirik gunáttun tuáñra baso. إن الشرك لظلم عظيم. Cirik hoóde yián boro zulum, boro zulum, boro zulum. Cirikottú tuáñra baso. Ze honó manúic cirikor mazé mubtala óiye, duniyar mazé kororfoti óileyo, moribar fúañti fúañti manúic íbar kobor de asé, boyonkor azab wala kobor bonibo. Ó bái, ene óile añára cirikottún basibálla kucíc goijjúm. E cirik yián guná ókkolor bútore ek nombor dhoóñr guná. E cirik yián guná ókkolor bútore ek nombor dhoóñr guná. Ze honó maincé círikor mazé mubtala óiye de óile, círik gunar mazé mubtala óiye de óile, círik guna gorér de óile, Allah Rabbul Alamin manúic íballa jonnot háram gorí félaiye, jahannam wajib gorí félaiye. Allah Rabbul Alamin Suratun Nisar mazé formar, "إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء." Allah Rabbul Alamin círik hoó de yíanoré maf no goríbo. Círik baade oinno guná ziín asé, íin Allaye sailé maf gorí dit fare. Tóile círik hoó de yían dhoóñr guná, dhoóñr guná, dhoóñr guná. Ínottú añára basibálla kucíc goijjó. Yárbaade dui nombor, Allar nobiye háttán dhoóñr dhoóñr gunáttun basitó hoiyé de, ér bútore dui nombor dhoóñr gunár nam óilde as-sihir, jadugori, boiddali, kuna thana, zeto dhoilla hotá hoóre ziya, tabis. Ó, Islamik tabisor babote ikhtilaf asé, lakin ziín boiddo ókkol Alhamdu Córif fori no zane, e boiddailla, boiddali, endilla jadugori, íinor uore biccác gorer de óile, yián dhoóñr guná, dhoóñr guná, dhoóñr guná, Islamottú neeli zaibogói. Sihir, jadugori. Jadu hoó de cóitannar torfottú, ze honó maincé jadur uore biccác goijjé de óile, goya ki íte cóitannar uore iman ainné, Allar nobir uore iman no ané. Etolla jadugori, boiddali, ó bái, uggúa maincé Alhamdu Córif fori no zane, íta aiyér de asé añárar decór mazé hodún kissá kaháni asé, raitta ecáror baade boibó, dhus dhas ki hodún, ki hoó de, decir mazé tal bazaibó, ene hoóbo de ki tuáñre jine faiyé, jine anda asé, folanar torfottú aiyér, dosonar torfottú aiyér, hodún kissá kaháni eri añárar decór mazé. E boiddali, ze maincé de asé Alhamdu Córif cúndor gorí fori no zane, ze maincé Ayatul Kursi cúndor gorí fori no zane, ze maincé Sura Ikhlas, Suratul Falak, Sura Nas cúndor gorí fori no zane, endilla uggúa maincé zodi aiyóre tuáñre hoó de óile, ó bái, tuáñre jine faiyé, tuáñre jinoré de asé aññí zariyóre thík gorí di faijjúm, en hoó de óile, ibár uggúa zure zure sure suar maijjó. Alhamdu Córif fori fúna sai. Toi jadugori ínor uore añára biccác no goijjúm. Rosul sallallahu alaihi wasallame hát kisimma dhoóñr dhoóñr guná hoiyé de eçé. Ek nombor mazé círik, dui